Hola farmers, en el vídeo de hoy te traemos el jarabe ideal para tratar tanto la tos seca como la tos productiva. ¡Comenzamos! Avoca Greentus jarabe adultos de 180 ml se trata de un producto elaborado con miel y complejos moleculares dedicados a proteger las vías respiratorias superiores. Este jarabe actúa sobre la tos seca contrarrestando la irritación en la mucosa y sobre la tos productiva favoreciendo la hidratación y la eliminación final del moco. Greentus jarabe ha sido elaborado con ingredientes procedentes de la agricultura biológica, no contiene gluten y además posee un sabor realmente agradable. Este jarabe cuenta con 3 mecanismos de acción. El primero de ellos es un efecto barrera con el que forma una película protectora sobre la mucosa, protegiéndolo de los agentes que intentan agredirla. Una acción mucorreguladora para favorecer la hidratación del moco y su eliminación, y una acción lubricante para disminuir el rozamiento en la faringe provocada por la tos. Este jarabe está indicado tanto para adultos como para adolescentes con más de 12 años. En cuanto a su modo de empleo, te recomendamos tomar 10 ml, es decir, 2 cucharaditas. Lo tomaremos de 2 a 4 veces al día, siendo la última toma antes de acostarnos. Y esto sería todo. Si quieres conocer otros productos acerca de Avoca, adéntrate en www.osfarma.com, y si quieres comprar este jarabe en concreto, aquí abajo en la cajita de descripción te dejamos el enlace que te llevará directo. ¡Adiós!